ndaona kanthu kena kamene anthu akugawana ma Facebook pamene inu mukupepesa kwa Malawi. Tiyambire pamenepa mukuti mukupepesa mwala kwanje. Choyamba ndinene kuti Facebook page manager ndi angadi ndikonda lemba si fake account. No, that's authentic, very very authentic. Pepani Amalawi zimene tinkaganiza kuti ndi zimene ziti zizakumveseni kukoma sindizo ya tamumva mtsogoleri wa dziko walankhula kumtundu wa Malawi kuti Amalawi nkofunika kuti mupirirebe. Iye akupirira president yakupirira faje kupirira tu umaene awambe iwe kholo ngati ukuona kuti chakudya nyumbamo chilimo chochepa umaene iwe kholo samaji. Ndiponso tinene pano kuti anthu to ankapita kukavotera boma ili chifuka cha chilima ali kuti chilima munena chilima ndikunena kuti ankapita kukavotera chifuka cha ziko ili ndilachi Nyamata sakuthandizaso Nyamata eti amene tikamuyembekezera uja ndi vice president ndiongotumidwa ndiye zimene ndikunenazi palibe wandituma ndikunena ndekha ndipo inu ngati MCP ati mmapanthu mbwere muzandiphe ineyo faje ndi afena amandimbira amafoni kuti yayi MCP ndiyo opsa ine ndalimbana ndi maboma tu osakhala iziziya ndiye inu ngati mmapa mbwere kwa inu ndinu mmodzi amene simukhulupirira zoti kupita kwenani. Mene mulankhulira ulendo amalankhula mene mulankhulira tinautenga ulendo kuti tikupita nawo ku Kenani koma papa tu yanga khale pali ngazini sitinafike. Polo pali ngazi sitinafike ndiye ku Kenani ndi ku Egypt tinene pano kuti iwowa tikhale tikulankhula nawonso mwatsatanetsatane mprogramu yathu ya Face the Nation. Rainbow Television, the moment of truth has come.